Manusia lagèe nyan cit. Keujeuet manusia keu geupeugah dari peuet boh unsur. Unsur ié, apui, angén tanoh. Ya, angén pih beuna, dasar tanoh pih beuna, apui pih beuna. Oleh nyan, ié pih beuna. Ha, ié untuk peulupi, bèk emosi that-that. Ha, meunyoe apui, bèk emosi, bèk lupi that-that. Nyoe lupi that, hasé cit, lagèe geubri kap asèe, hana mi lawan pih jih. Ya. Ada ganggu, hana merasa bela diri pih. Kelewatan jeuet cit emosi sabe-sabe. Ha, meunan cit tanoh ngon angén. Ha, nyoe tanoh untuk jih teutap. Meunyoe angén bergerak. Nyoe ureueng nyoe brat angén. Ha, nyan sabe-sabe jak angén. Ya, nyan teuga angén dan dah. Jak sabe-sabe, ya, hana woe, hana woe, luwoe jak lom nyan. Hana teutap ya rumoh. Meunyoe le tanoh nyan teutap baroe hana that meugerak. Lam geulumbu saja. Saja, udah lom, udah lom. Yang penting le unsur tanoh hana seimbang. Nyang meunan cit, dalam hal tajalani ibadah, nyan bak setel rasa takut dan rasa optimis untuk mencapai tujuan, nyan harus dalam ukuran yang benar. Berbeda kondisi, berbeda ukuran. Berbeda keadaan, berbeda ukuran. Ha, nyan bak setel nyan pih, setelan, bak setel dua boh nyan nyoe butuh ilmu.